بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله. Di lmejlis n wass-a, lmejlis wis 9, timlilit tis 9, di ccerḥ kitab إيضاح المسالك إلى قواعد الإمام مالك للإمام أحمد بن يحيى الونشريسي، ad fell-as yeɛfu Rebbi. Di lmejlis-nni iɛeddan wis 8, necreḥ-d lqaɛida tis 10, النسيان الطارئ هل هو كالأصل, nefka-d ccerḥ-ines. Nenna-d belli tatut tagi d ṣṣifa من صفات الإنسان, ad yettu bnadem. Ameɛna tatut-agi ur yesɛi ara deg-s latem, رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Ameɛna di tcerɛit yella ureqqeɛ, yiwen yuẓam, yečča, yefṭer deg wass, ad yeɣrem ass-nni. Mačči lmeɛna-is madam yettu dɣa isemmeḥ-as ccreɛ, isemmeḥ-as ddnub, ur yesɛi ara latem. Ur s-yesmiḥ ara lqaḍa. Tagi daɣ lɛulama heddren ɣef snat-agi. Yenna-ak, ssmaḥ n ccreɛ, isemmeḥ kan ddnub, ur tesɛiḍ ara ddnub. Meɛna ur isemmeḥ ara lmes'uliya, la responsabilité, lmes'uliya. Ilaq ad tɣermeḍ ass-nni. Nefka-d ttefṣil fi lḥadit-nni, فقد أطعمه الله وسقاه. Am akken yiwen, ur ɛni axxam deg ssawleɣ, yeɣleḍ, qatl lxaṭa, akka i s-semman di circulation deg ubrid. Yeɣleḍ, iḥuz yiwen, yemmut. طيب، رفع عن أمتي الخطأ. Ameɛna هل يعفى من المسؤولية؟ لا يعفى من المسؤولية. Il est responsable. Il est مسؤول. Ad iɛewweḍ, ad yejber, وكذا. لذلك di Lqur'an, في سورة النساء، الآية 92, din i d-ihder Rebbi subḥanahu fi lqatl lxaṭa. Almi d-yenna: ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. Ad yuẓum cehrayen, u ad irnu, ad yessufeɣ ddiya, ad yefk ddiya i imawlan. Ncallah ad ibɛed Rebbi akk fell-aneɣ tilufa. Hatah, tigad-agi necreḥ-itent-id. Lqaɛida tis 11, كل مجتهد في الفروع, tagi daɣ necreḥ-itt-id, nenna-d المجتهد مطلوب, ad yejtehd bnadem. في الأمور الظنية، الأمور الظنية، كل مجتهد yesɛa lajer. Mbeɛd ma yewwi-tt-id swaswa, له أجران, akken d-yusa di lḥadit. Ma yella yeɣleḍ, yecceḍ, له أجر الاجتهاد. U daɣen nenna-d yiwet lḥaǧa nniḍen, belli جواز تعدد الصواب. جواز تعدد الصواب. Ula xaṭer, semḥet-iyi, القواعد الفقهية من فوائدها, sɛant lfaydat aṭas, أنه lmux ad yuɣal ad yettxemmim, ad yettxemmim, ad yettwali yakk zzawaya, yakk tamsalt ad tt-iwali yakk si lǧihat, ad tt-iwali sya, ad tt-iwali sya, ad tt-iwali sya. D ayen mi d-newwi lḥadit n Nnbi عليه الصلاة والسلام, ḥadit Abi Dawud, nenna-d sin yemdanen, ṣṣuḥaba, ruḥen di ssfer, mbeɛd yewweḍ-d lweqt n tẓallit, ulac aman, xedmen tayemmum, ẓullen, xedmen tayemmum, ẓullen. Tagi ur mxalafen ara fell-as. Xaṭer ma ulac aman, ilaq tayemmum. Ilaq, sya ɣer da. Ur s-iqqar ara, ur nettẓalla ara alma nufa aman. Xaṭi. Rebbi ad iqqar fi surat Lmaida, fi surat Nnisa, ila-d: فتيمموا صعيدا طيبا. Dagi msefhamen. Xedmen tayemmum, ẓullen. C'est bon. Mbeɛd cwiya ufan aman. Yiwen ur iɛawed ara. اجتهد. Ur iɛawed ara, i s-iqqar nekkini ẓẓulleɣ dayen. Wayeḍ a s-iqqar xaṭi. Nekkini ẓẓulleɣ s tayemmum axaṭer ulac aman. Tura ufiɣ aman, nufa aman, ad nɛiwed ad aɣeɣ luḍu, u ad ɛiwdeɣ i tẓallit. Atan mxalafen. Lukan ad neṭṭef ṛṛay-nni d-iqqaren sens unique, yiwen n ṛṛay, ṣṣwab d yiwen, yiwet n la couleur. Dayen, terwi tebberwi. Ṣafi yiwen yeɣleḍ, yiwen iṣweb. Yiwen iṣeḥḥa, wayeḍ xaṭi. Ameɛna, kemmlen abrid mi wwḍen ɣer Nnbi عليه الصلاة والسلام, ḥkiɣ-awen-d amek i sen-yenna, win akkenni ur nɛawed ara luḍu, yenna-yas: أصبت السنة وأجزأتك صلاتك. Yefreḥ, yefreḥ, s-iqqar keččini tewwiḍ-tt-id swaswa. Imi ur tɛawdeḍ ara ay xir. أصبت السنة, tewwiḍ-tt-id. Wis sin, yettraǧu acu as-yini, ini-as keččini, لك الأجر مرتين. Xaṭer tettimemmeḍ, tẓulleḍ, imi tufiḍ aman, tuɣeḍ luḍu, tɛawdeḍ di tẓallit. Mačči ferḥen i sin. جواز تعدد الصواب. Tigi nnas-id, mbeɛd newweḍ-d ar tis 12, tagi tt-id-necreḥ dders-nni iɛeddan. Xaṭer ayɣer? Tella ssebba. Tura ad tt-id-necreḥ qbel. Acu d-tenna lqaɛida tis 12? Qqareɣ-as tagi di lmeǧlis wis tesɛa, lqaɛida tis 12, di ttertiba, akken d-usant kitab Lwincarisi, العصيان هل ينافي الترخيص أم لا؟ D amek ad tt-id-cerḥeɣ tagi? Ad d-fkeɣ kan s lamtila xir, lamtila. Ma yella yiwen, ruḥen sin d imsufar, ad ten-id-nawi sin. Yiwen iruḥ في سفر مشروع, d imsufar, di sin, ruḥen ɣer lwilaya ibeɛden, ɣer tmurt ibeɛden, anda sɛan lḥeqq ad xedmen lqaṣr, lǧemɛ walqaṣr walfiṭr di Ramaḍan إلى آخره. Yiwen deg-sen سفره, nniya-ines مشروعة, iruḥ ad ixdem leṣlaḥ, iruḥ ad d-yeqḍu ccɣel i yimawlan-is, iruḥ ad iɛiwen ameɣbun, ad iẓer amuḍin, tagi ad yawi lxir i yimeɣban, i tuǧǧal, i wujilen, iruḥ sfer n leṣlaḥ. Wagi yesɛa lḥeqq. Di Remḍan yesɛa lḥeqq ad ifṭer. D Remḍan, lferḍ, ad yečč Remḍan. Oui, di Lqur'an, الآية 185 من سورة البقرة: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Mi iɛedda Remḍan, ad iɣrem ussan i yečča. Yesɛa lḥeqq ad yejmeɛ di tẓulla. Ṭhur d lɛaṣer ad t-yejmeɛ, lmeɣreb d lɛica ad tent-yejmeɛ. C'est des faveurs, ruxṣ. Tagi d tis snat. Tis tlata, yesɛa lǧemɛ, lqaṣr. Ad tent-iẓẓal snat, snat. D ayen teẓram. Ṭhur d lɛaṣer, ṭhur snat, lɛaṣer snat, yesdukkel-itent. Lmeɣreb d lɛica ad tent-isdukkel, lɛica daɣ snat. Yesɛa une faveur nniḍen, تقديم أو تأخير. تخفيف التقديم، تخفيف التأخير, tigi akk yesɛa-tent ines, ines yakk. Ayɣer? D ccṛeɛ i sent-yefkan. رخص شرعية منحت للمسافر الذي توفرت شروط، يعني، السفر. Tigad-agi yakk isem-isent ṛṛuxaṣ. Meɛna smeḥt-iyi, ameddakel-nni-ines yeddan yid-s xaṭi. Mačči safar n ṭṭaɛa, safar n lmeɛṣiya. Iruḥ ad ixdem un détournement. Iruḥ ad iɛiwen wigad ara yakren. Iruḥ ad yefk cchada n ẓẓur. Aql-aɣ di ddunit. Ad iruḥ bac ad iched s cchada n ẓẓur. Mi akken i dduklen, ur tettut ara, akken i dduklen. Yallah, dagi d lqaḍi, tagi lqaɛida. هل العصيان ينافي الترخيص أم لا؟ D acu lmeɛna-is? Hal tara winna iruḥen di lmeɛṣiya, yesɛa lḥeqq ad irfed les faveurs-agi, ṛṛuxṣ-agi, neɣ ala? Neɣ ad s-nini, ma d ameddakel-ik iruḥen di leṣlaḥ, yesɛa lḥeqq ad yawi les faveurs-agi, ṛṛuxṣ. Ma d keččini, ad tcehdeḍ s ẓẓur, ad txedmeḍ kada wa kada, tagi qqaren-as safar meɛṣiya, ad teɛṣuḍ Ṛebbi, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tawiḍ les faveurs-agi. Bɣiɣ ad akent-sleɣ, i leɛnayet-nwen, neṭqet-d. Ssual tfehmem-t? Lukan d kečč amek ad d-teftuḍ? Ad k-d-yas winna, winna yeɛṣan Ṛebbi, axaṭer wayeḍ iban nemsefham. Winna, ad k-yini nekkini lḥaqiqa, ruḥeɣ ɛla jal kada wa kada wa kada. Ma yeǧuz ad awiɣ les faveurs-agi neɣ xaṭi? Amek ad s-tiniḍ? Xaṭi. Nniya-ines déjà diri-tt. صح. صافي، لا يستفيد من الرخص. هذا رأي. الرأي الثاني؟ صح. Ama ṛṛay-agi llan fi zuǧ. Waḍ amek lqawaɛid lfiqhiyya. Xaṭer mbeɛd dagi lmefti ad yeftu. Xaṭer di lfetwa, win nesɛu la méthode nniḍen, dagi xaṭi. Dagi ad d-nawi wa, ad d-nawi wa, bac lmux ad yettimɣur, ad yettwali akk timsal. Mi tent-tesɛiḍ akk ar ɣur-k, ad tesxedmeḍ tin ilaqen di lweqt. Am ucufur-nni yessen-itent yakk. Yeẓra yakk les réflexes, yessen-aten yakk. Mi ara s-d-teɣli, yeẓra acu ara yexdem. Parce que yesɛa-tent. Lukan ur tent-yesɛi ara, ad yeqqim akkenni, wissen amek ara yexdem. Tamussni, القواعد الفقهية من مقاصدها توسيع المدارك، من مقاصدها إعطاء الثقافة القانونية الفقهية لكل المسائل المحتملة. من مقاصدها النظر إلى المسألة من جميع الوجوه. Yakk udmawen i tesɛa. Yakk udmawen i tesɛa. الرأي الأول للأحناف. السادة الأحناف ak-qqaren: الرخصة متصلة بالسفر وللتخفيف. K-iqqar ṛṛuxṣa, la faveur-agi, tcudd ɣer ssfer, yiwen ad yinig d amsafer, ssafer yessufer, wagi yessufer kif kif. Ṣafi, ssafer yella, yella. U zayed, tesɛa lmeɛna wayeḍ, ad tessixfef. Ad tessixfef. Yerna daɣ d Ṛebbi i d-yennan. الآية 29، 28 من سورة النساء: يريد الله أن يخفف عنكم. هل حدد؟ لم يحدد. Ṛebbi yebɣa ad issixfef fell-awen. U bac ad d-iwekked tamsalt-agi, yenna-d: وخلق الإنسان ضعيفا. Yenna-d الإنسان. والإنسان قد يكون طائعا وقد يكون عاصيا. Walit kan les arguments amek lɛebd ad yessexdam lmux-is. C'est une logique, acu d-nnan, neɣ ala? Attan d laya zdat-k, acu ad d-tiniḍ? Cfu-yas, wagi الرأي الأول. الرأي الثاني, yenna-d ala, الرخصة شرعت لإعانة المكلف على الطاعة، لأن التخفيف يتعلق بالطاعة. Mkul ṭaɛa tcudd ar weltma-s. طاعات. Ihi, ṣafi, waqila sɛan lḥeqq. Waqila ṛṛay-agi daɣ yesɛa lḥeqq. Amek ya ɛajaba? Ṛebbi yefka-yak lameṛ, yenna-k ma tdirc lmeɛṣiya, ur cehhed ara s ẓẓur, ur s-tuɣeḍ ara awal. Mi truḥ ɣer les faveurs, ad s-teqqareḍ efk-iyi-d la faveur. Am win akkenni itett Remḍan, ad s-iqqar sekker-it-id ar ṣṣḥur. Yerna ad isuɣ, amek ur d-teskarem ara ɣer ṣṣḥur? Tcudd ara. Ad k-id-nesker ar ṣṣḥur ma tuẓumeḍ. Amek Remḍan ad teččeḍ? Azekka ad teččeḍ, ad ternuḍ lqahwa, ad tesweḍ. Tura ad tekkreḍ ar ṣṣḥur. Ur s-tuɣal ara min as-yennan, yenna-yas iruḥ-aɣ lferḍ, meqqar d ssunna. Lferḍ iruḥ-as, meqqar ad yawi lajer n ssunna. C'est pas une logique, mahuc meɛqul. Ṣafi, ṛṛay-agi ttani ad d-iqqar la, صاحب المعصية لا يستفيد من الرخصة، لأن الرخصة إعانة للمكلف على الطاعة. ولا يجوز نقلا ولا عقلا أن نعين على المعصية، لأن الله قال: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ula d wigad i aɣ-fkan-d ṛṛay-nsen. Wayeḍ amek teqlib, hatan. Lidalik, tura tigi القواعد الفقهية في يد الفقيه, wali. Wali anta tesxedmeḍ. Ṭayeb, xaṭer di lḥalqat i d-iteddun, ad nuɣal ad s-d-nessegri rrajiḥ neɣ tura xaṭi, tura ad t-neǧǧ kan akka. Ad t-neǧǧ kan, yaxi ad asen-t-nessiwel mbeɛd. Ad d-nefk matalan 20 mes'ala, ad d-nini d acu-tent lqawaɛid lfiqhiyya i icudden ɣer lmes'ala-agi. D acu-tent lqawaɛid lfiqhiyya i icudden ɣer lmes'ala-agi. Ad asent-nessiwel yiwet yiwet. Ṣafi, أكتفي بها. Ad nruḥ lqaɛida tis 13. D acu d-nenna? Rekzu mliḥ. الدوام على الشيء هل هو كالابتداء أم لا؟ Nniɣ-awen ṭariqa n Limam Lwencarisi, ṭariqa nniḍen, يطرحها في شكل استفهام، في شكل سؤال. الدوام على الشيء، الدوام، هل هو كالابتداء، كالاستمرار؟ الجواب، نجاوب على هذا السؤال بجملة أمور. من هذه الأمور: يغتفر في النهايات ما لا يغتفر في البدايات. D acu lmeɛna-is? Ad tafeḍ yiwen, yaxi, semḥet-iyi, الرعاف، الرعاف. Afunzer. Afunzer. Di ccṛeɛ teẓram yak, mačči yiwen ufunzer di kar ad yeẓẓal. Alamma yekfa ufunzer-nni, neɣ ad t-icudd, neɣ ad t-yexdem amek. Ima yella yebda normal, yebda normal. Allahu Akbar, ulac afunzer. Mbeɛd ifunzer. Di lbidaya qqaren-as الابتداء. Imi di nnihaya, yebda dayen. Lqaɛida tenna-d: يغتفر في النهايات ما لا يغتفر في البدايات. Meɛna, a win akken ifunzren, après mi yebda taẓallit, iǧuz ad tkemmleḍ taẓallit-ik. Mseḥ, ddem tamacwart, kemmel, ur beṭṭel ara taẓallit-ik, لا تبطلوا أعمالكم. Xaṭer déjà tebdiḍ, déjà tebdiḍ. Tkecmeḍ di ṭṭaɛa. يغتفر في النهايات ما لا يغتفر في البدايات. I lukan win ak-yini, aql-i funzreɣ ad bduɣ, in-as xaṭi, ur beddu ara, xaṭer aql-ak, melmi ḥbes ufunzer-nni, mbeɛd bdu taẓallit, kemmel, bdu taẓallit-ik. Naɛam. سقوط النجاسة, tagi daɣ yiwen yebda taẓallit, mbeɛd yusa-d waḍu, yewwi-d nnajasa, telseq deg-s. Ɛadi. هل يجوز bnadem ad iẓẓal s llebsa tesɛa nnajasa? لا يجوز. Ilaq طهارة اللباس، طهارة المكان، وطهارة البدن. Ilaq tlata-agi ad ilint. Ilaq tezdeg. Ima tenniḍ Allahu Akbar, nebda taẓallit. Yekker-d waḍu, idegger-d nnajasat fell-aneɣ yakk. Amek, ad neḥbes taẓallit? Ur nḥebbes ara. Ad nkemmel. يغتفر في النهايات ما لا يغتفر في البدايات. Teḍra di lweqt n Nnbi عليه الصلاة والسلام, asmi yebda taẓallit, iẓẓal s ṣṣuḥaba, mbeɛd ixebber-it-id Ǧibril. Ixebber-it-id, yenna-yas, di lxeffafi, isem-is, deg sebbaḍen-ik, ad bac ad nemsefham, deg-s najasa. Dɣa Nnbi عليه الصلاة والسلام ikkes-iten, ikkes-iten, xaṭer ad t-ikkes, ulac lmaḍerra. Asmi ten-ikkes, ṣṣuḥaba ɛunzen-t, kksen akk isebbaḍen. Ẓẓullen di lexla. Asmi ifuk, ini-asen acu txedmem. Nnan-asen, wa tekkseḍ, nekkes, u xlaṣ. Ih, رأيناك. Mbeɛd, Nnbi عليه الصلاة والسلام, ini-as, nekk ixebber-iyi-d Ǧibril. Nekk d asebbaḍ-iw kkseɣ-t, xaṭer deg-s najasa. Kunwi ayɣer tekksem? Ula ma tella najasa, Ur teẓrim ara, ur teḥṣim ara, kemmel normal. Wacḥal bnadem ad iẓẓal s nnajasa, semḥet-iyi ɛla lḥadit-agi, walakin d lfiqh, obligé ad nini kullec ayen ilaqen, hada ma kan. Tura ad nuɣal s ayen nniḍen. Dagi, تقودنا هذه المسألة إلى ذكر الموانع. الموانع. Lmawaniɛ llan tlata leṣnaf. Illa مانع يمنع الابتداء والانتهاء. Illa مانع آخر يمنع الانتهاء لا يمنع الابتداء. Illa مانع آخر يمنع الابتداء لا الانتهاء. Ad t-id-nini akka بشكل مجرد, balak ur ttufhamt ara. Ad fkeɣ الأمثلة. المانع الذي يمنع البداية والنهاية، الابتداء والنهاية، الابتداء والدوام، مثل الرضاع. Matalan, tameṭṭut, yeɛni taqcict, tameṭṭut tessuṭṭeḍ aqcic, tessuṭṭeḍ taqcict. Mi meẓẓiyit qbel ɛamayen. Ṣafi, tuɣal d arraw-is من الرضاع. Kul yiwen yesɛa yemma-s i t-id-yesɛan, ameɛna tecrek-itent yemma-s i ten-issuṭṭḍen. Tagi nefhem-itt yakk. Teẓram ccuruṭ ilaq ad yili di ɛamayen-nni imezwura, mačči après ɛamayen. طيب، هذا المانع يمنع الابتداء والانتهاء. يمنع، بمعنى، ad d-yas yiwen ad k-yini yebɣa ad yejweǧ akked yiwet. Ameɛna ad k-yini rju, nekk yid-s ssuṭṭḍeɣ leflan tegga. بعد التحقيق ma yella d ṣṣeḥ, d tidet i tella, ad s-tiniḍ لا يجوز ad tjewjem. Kif kif, xaṭer wagi qqaren-as مانع مؤبد, éternel. الموانع المؤبدة di الزواج llant tlata. موانع بسبب النسب أو القرابة. الموانع, deuxième catégorie, tis snat, isem-is الموانع بسبب المصاهرة. Tis tlata, isem-is بسبب الرضاع. Ṣafi, d acu i s-nenna i wagi? Nenna-yas, ur iǧuz ara ad tjewjeḍ yid-s, dayen. ابتداء, si tura. Cfut-as. Ad d-yas wayeḍ nniḍen, ad k-yini yejwej aseggas-agi neɣ ɛamayen-agi, almi d tura i d-iban belli ziɣ d atmaten. هل, dagi ad nuɣal ssual, الدوام على الشيء, القاعدة, هل هو كالابتداء؟ Lwancarisi yefka-d هذه القاعدة بهذه الصياغة الاستفهامية. Walakin ur nezmir ara ad nefhem lqaɛida-agi siwa ma nemwi-d akk timsal nniḍen yakk. Am muḥal. D acu ara s-nini lkupl-agi, بين قوسين? Ad s-nini rju, مانع الرضاع في الابتداء والانتهاء. Am akken nenna i leflani, ur iǧuz ara tjewjem, ḥebset. Ad k-nini keččini kif kif, ḥebset. هذا مانع مؤبد. Ih, amek akken i d-ǧan nesɛa aqcic neɣ taqcict? Ini-as, يفرق الله بينهما. Dayen. Tagi أصعب الفتاوى i yeḍran i nekkini, ad akwen-d-ihḍer f yiman-is, d tagi dagi. Ɛuhdeɣ-ken s Ṛebbi, ar qerriḥet, qerriḥet, qerriḥet. Ad cfiɣ yiwwas yiwet lfetwa akka, ar ḥeḍrent les deux familles, ɛla laqel ḥeḍren 100 waḥed. Ad ttraǧun lfetwa. Ad cfiɣ, jamais tettuɣ. Ncallah ad ibɛed Ṛebbi akk fell-aneɣ lehmum-agi. Walakin sɛan ṛṛuḥ rriyaḍiya, sɛun kan, ma ca Allah, di leḥḍat n nnuṭq, ar walant wallen-iw, akka irgazen, tulawin ukada, axaṭer ḥeḍren yakk. Akka, argaz iṭṭef deg wayeḍ, akka, meḥsub ccɣel yettraǧu amek, xir ur s-id-qqareɣ ara. Walakin, xaṭer tabet 100%, mačči meɛnaha almi yeḍra tteḥqiq, mačči kan akka, xaṭer mačči sahel. U sɛan taqrurt gar-asen, taqcict gar-asen. Tura d inselmen, acu ad txedmeḍ? Lislam yefka-yas lqima i lmewḍuɛ-agi n nnasab. Ixdem ẓẓrubat, ixdem ẓẓerb i uḥdiq. Mačči sahla. La filiation, mačči sahla. Gar tacciwin, bin qawsin, ila wanda xedmeɣ muḥaḍara di Milano, zzwaǧ lmuxtaliṭ, xelṭen akk ddeɛwa yakk. Hedreɣ-d f les droits de l'homme, tagi yewɛer ad d-hedreḍ fell-as. Nnasab, la filiation, xaṭer wiyaḍ mačči akk d inselmen, xaṭihum kamel. Ur tezmireḍ ad d-hedreḍ f ṣafa nnasab. Ma teqderc, la testaṭiɛ. Walakin gar inselmen yajuz, ɛadi. Ad d-tiniḍ من حقوق الإنسان حقه في النسب. La filiation, baba-s, yemma-s, jeddi-s, jida-s. C'est pour ça di ccreɛ, memnuɛ l'adoption. Tabenni, c'est interdit di ccariɛa. Ṛebbi d-yenna fi surat Leḥzab: وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. U di lqanun, la loi-nneɣ, la loi 94-11, 84-11, muɛeddel 0502, lmadda 46, l'article 46, tenna-d: يمنع التبني شرعا وقانونا. L'adoption d lmemnuɛ, ama di ccreɛ, ama di lqanun. I lkafala, recueil légal, teǧǧuz. Lkafala. Yiwen ad d-yawi agrud aqcic neɣ taqcict, ad ten-iṛebbi normal. Walakin isem-is mekful. Kafala. Kafala. D'ailleurs, kra lɣaci ur ferqen ara gar-asen. Ad k-yini adoptiɣ-d leflani adopté. Mačči adopté, adopté d leḥram. Netta d lkafala i yexdem. Ad nṭebbeq fell-as l'article 116 alamma 125. Les articles-agi, lmawad, min lmadda 116, 125, d tigi i d-ihedṛen f lkafala di lqanun-nneɣ. C'est une parenthèse, ad uɣaleɣ ɣer lmewḍuɛ. Ṣafi, hmala, amek ad k-iniɣ, الرضاع يمنع في الابتداء وفي الانتهاء. Ilaq ad ferqen. Ilaq ad ferqen. Yallah. مثال آخر. مانع آخر. يمنع الدوام ولا يمنع الابتداء. مثلا، رجل كان محرما فتزوج، هل زواج المحرم صحيح؟ تزوج، yeɣra lfatiḥa, taɛmamt, kullec. Ad s-yini ḥebbes. يمنع الدوام، يمنع الدوام. Dayen, mačči d tameṭṭut-ik, dayen. Coupé. ولكن هل يمنع الابتداء؟ لا. Ini-as mbeɛd, mi yekfa lḥiǧ, kada, ɛiwed teɣret lfatiḥa, zzwaǧ ajdid, normal. هذا النوع من الموانع، ركزوا مليح، ها؟ يمنع الدوام ولا يمنع الابتداء. Mačči kima الرضاع. Kul ḥaǧa ad d-fkeɣ kan mital. Nemsefham? Ad s-tiniḍ يمنع الدوام ولكن لا يمنع الابتداء. Ad as-tiniḍ zzwaǧ-agi ur iṣeḥḥa ara dayen, ameɛna mi iɛedda lḥiǧ, tekfa kul iḥram ukada, يجوز تبتدئ الزواج، زواج جديد، عادي. Am win akkenni ijweǧ akked yiwet وهي في عدة الوفاة. Yaxi 4 chur u 10 ayyam. 4 chur u 10 ayyam. Ma yella argaz yemmut, tameṭṭut-is تعتد 4 chur u 10 ayyam. يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Wagi iɛedda waggur, ijweǧ yid-s. Zzwaǧ-agi baṭel. Ḥebbes. Akin neɣra, niwi-d ccix, lfatiḥa, taɛmamt, nxem tameɣra, kulci ad yeḥbes. Ccṛeɛ, xaṭer tura, uf, xaṭer tikwal ttilint les dépassements, yella wanda wala à peu près. Ɛadi, ɛadi. Dayen, xaṭer tajawuzat katir, ẓẓerb i uḥdiq. Ccariɛa, d acu ccariɛa تضبط حركة ccariɛa تضبط, d aya kan. Tura ad nuɣal ar wagi, ass-nni, zzwaǧ-agi yeḥbes, dayen, yebṭel. Ad nerju, mi tekfa lɛidda, ṣafi, tjewjeḍ deg waggur amezwaru, mazal-as 3 cchur akked 10 ayyam. Zzwaǧ-nni annulé, l'annulation totale, ama di ccreɛ, ama di lqanun. Même lukan ad ɛeqden, le jugement ad yeffeɣ, ad yeḥbes, c'est bon. Zzwaǧ-agi yebṭel. Ameɛna, mi tɛedda lɛidda, staɣfir Allah u kada, ad ɛiwden ad jewjen. S lfatiḥa, kullec d ajdid. Tura, tagi lmaniɛ-agi, wagi نوع من الأنواع، يمنع الدوام ولا يمنع الابتداء. Tura ad nuɣal s ayen nniḍen. هناك نوع آخر يمنع الابتداء لا الانتهاء، العكس تماما، يمنع الابتداء ولا يمنع الانتهاء. I d-fkiɣ akken ṛṛuɛaf, ṛṛuɛaf, tura as-nessiwel i lmital-nni, يمنع الابتداء, yiwen ifunzer ur ilaq ara ad yebdu taẓallit, axaṭer ifunzer, ممنوع di lbidaya. I ma yella almi yebda, mbeɛd ifunzer, ad ikemmel. Ad ikemmel. Ad fkeɣ mital nniḍen. Yiwet, matalan, d tamasiḥit. Ahat tara, nettat d tamasiḥit, argaz-is d amasiḥi, kif kif. Mbeɛd nettat tekcem lislam. Tekcem lislam. Tuɣal d tineslemt. Tura deg Ccix Ibrahim, fiqh الأقليات, nruḥ cwiṭ ar dihin. Parmi المسائل تطرح على أئمتنا في الخارج. Tamasiḥit akked umasiḥi jewjen. Yiwen wass ihda-tt-id Ṛebbi, tuɣal d tineslemt. I tura, ad as-tiniḍ kemm d tineslemt, ilaq ad tferqem, xaṭer argaz-im mačči d ineslem, neɣ xaṭi? Lukan ad d-tas tineslemt, ad k-tini ad aɣeɣ yiwen d amasiḥi, ass-a la yajuz. Ilaq d ineslem kan. C'est pour ça, ttilint les enquêtes, yettili akk lecɣal-agi. Walakin teqqar nekkini, lliɣ d tamasiḥit am netta, kif kif. Ihda-yi-d Ṛebbi. Est-ce que tura ad huddeɣ axxam-iw, ad bḍuɣ akked urgaz-iw, neɣ ad s-fkeɣ l'occasion, balak ad t-id-yehdu Ṛebbi akka ɣer zdat? Dagi, هذا المانع يمنع الابتداء لا الانتهاء، لا الدوام. Meɛnaha lukan di lbidaya, kemmini d tineslemt, netta d amasiḥi, ad m-yini la yajuz. Ameɛna, almi tjewjem, tɛacem ayen tɛacem, kemm tuɣaleḍ d tineslemt, iǧuz ad tkemmleḍ yid-s. Daɣ tamim timsagi aṭas daɣ yella deg-s, أكتفي بهذا. Ad ɛeddiɣ dagi, deg virage-agi, axaṭer ugadeɣ ad qqimeɣ dagi ad nṭewwel. موضوع الردة، لا، نتجاوز على فلسطين. بارك الله فيك، سؤال مهم، ولكن سأجيب عنه في موضعه. شكرا على السؤال المهم، وشكرا على قبول العذر. Ma yella yiwen yuker ṭumubil i wayeḍ. Yuker ṭumubil i wayeḍ. Yuker-itt 2020 i s-tt-yuker. Mbeɛd, ttnadin fell-as, ṭṭfen-t di 2025. هل ترى يضمن، نهضر côté pénal وكذا، نهضر كان في الضمان côté civil، الجانب المدني. هل يضمن هذا الإنسان قيمة السيارة وقت الغصب، وقت السرقة، أم بقيمتها حاليا؟ Tura, di l'an 2020 teswa 100 melyun. Tura teswa 500 melyun. Teẓram yaxi ssyarat amek beddlent. Tura i yettwaṭṭef di 2025. Atan dagi الابتداء والانتهاء, lqaɛida-agi mazal tesɛa teṭbiqat, ha? Tesɛa teṭbiqat i lɛibadat, tesɛa teṭbiqat i lmuɛamalat, إلى آخره. هل يضمن قيمة السيارة المغصوبة أو المسروقة بقيمتها يوم الغصب، يعني deg useggas n 2020, neɣ يوم القبض عليه؟ Dagi lfuqaha acu d-nnan? Nnan-d belli ad nmuqel tura حسب قيمتها الآن. Ayɣer? لأنه من البداية ur ixdim ara ayen i yelhan. Ur ixdim ara ayen i yelhan. D ssariqa. Madam d ssariqa, ṣafi, winna bab-is yettwaḥrem akk lmudda-nni iɛeddan, tura s lqima-ines tura. Mačči ad s-tt-id-ifk kan akkenni, s lqima-ines. Tagi, yeɛni, موضوع الضمان, القيمة الحالية. Ayɣer? Inek كالمبتدئ بالغصب كأنه سرقها اليوم. Wagi lmeɛna-is, ha-t-an dagi. Inek, am akken ass-agi tt-yuker, am akken la faute-nni tettwaxdem ass-a. Ur nettmawali ara ɣer deffir amek i tt-yexdem. Am akken tettwaxdem ass-a. Nemsefham. Ad neqqim kan di lmuɛamalat. Argaz d tmeṭṭut jewjen deg useggas n 1970, 1970. Mbeɛd, l'an 2000, xedmen lekwaɣeḍ. Jewjen zzawaj ṣaḥiḥ, s lfatiḥa, normal. Walakin, mbeɛd, almi d 2000, acḥal n leɛwam i iɛeddan, ad ruḥen ad xedmen lekwaɣeḍ. Est-ce que ad ruḥen, ma ruḥen ɣer la mairie, ad sen-ixdem l'acte de mariage ass-agi, ccɣel ass-agi jewjen? Xaṭi. Ar deffir dagi, atan lɛeks tamaman. Mačči am tagi n ṭumubil yettwakren, tagi xaṭi. Xaṭer ṭumubil yettwakren d tukerḍa, d lmeɛṣiya. Zzwaǧ d leḥlal. Ṣafi, déjà yebda d leḥlal. 1970, 1970, nuɣal ar deffir. Ṣafi, dagi nek lqaɛida amek ad tuɣal, ad tt-nṭebbeq. Ad s-nini, ad nuɣal ɣer الأثر المكتسب, ad nuɣal الأثر الرجعي, ar deffir. Bac ad asent akk lḥuquq, yakk. Xaṭer yella wayen nniḍen, yesɛa dderya. I dderya amek? Ilaq nnaseb, la filiation. Ṣafi, كل الحقوق. Ma yella عاملناه ccɣel ass-agi kan i jewjen, iruḥ-aɣ wayen, acḥal les victimes, acḥal lexsara, acḥal. Imala ccreɛ acu d-yenna? Yenna-d: الزواج واقعة مادية, tebda d tidet, ad teqqim kan d tidet. Ilaq akk wayen ad d-yasen, ad ikonfirmi akk ayen i yellan. Sɛan dderya, d dderya-nsen, tedduḍ. Tella tri, ima yella yiwen deg-sen yemmut, xaṭer yezmer ad tili lmut, ha? Yezmer, llant akk liḥtimal, yezmer ad ɛicen i sin. Dɣa d nitni ara iruḥen ɣer la justice. Ilaq tura nehder s, xaṭer dagi, ma d-iniɣ la justice, twalam ǧǧiɣ ccariɛa, hedreɣ f lqanun. Mi lqanun-agi, laṣel-is d lfiqh. Laṣel-is, lǧedra-ines, di lfiqh. D acu lqanun? Semmi-as kan lqanun, xaṭer yeḍbiṭ lumuṛ d aya, walakin الأصل هو فقه. والقانون نظام. D acu d-yenna lfiqh, acu d-yenna lqanun? Yenna-yak, argaz d tmeṭṭut-agi ad ruḥen ɣer la justice, ad fken ladilla belli yella zzwaǧ 1970, ad d-awin ccuhud, inagan, ad d-tiniḍ ulac inagan. Daɣ tesɛa tawwurt, ad k-iniɣ tagi, الشهادة المستفيضة، الشهادة بالسماع. Mačči ccerṭ d wigad i iḥeḍren, xaṭi. Ad yeffeɣ lexbar. Yeffeɣ lexbar, myussan lɣaci. Madam yeffeɣ lexbar, tagi d ccahada ad iwekkden belli leɛqed-agi ṣaḥḥa. Mbeɛd, même di lqanun-nneɣ tura, la loi 94, l'article 22, lmadda 22 min lqanun. Mbeɛd lqaḍi, d acu ara ixdem lqaḍi? Mačči d la mairie. Mačči ḍabiṭ lḥala lmadaniya, meɛna le maire, neɣ ixeddamen-nni, xaṭi. Memnuɛ ad k-imarki l'acte de mariage. Ilaq ad tɛeddiḍ par voie de justice, par jugement. Ad d-iffeɣ le jugement, truḥeḍ ɣer lqaḍi, lqaḍi ad as-tefkeḍ lmilef, les déclarations sur l'honneur, ukada, les procédures, ila axiri. Mbeɛd d netta ara yefken lamer, ad yefk lqaḍi lamer i la mairie, ḍabiṭ lḥala lmadaniya, bac ad iseǧǧel ɛaqd zzawaj bi athar rajɛi, ad yuɣal ar deffir. أمرنا كذا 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 بتسجيل عقد الزواج يعود إلى تاريخ 1970، وقد نتج عن هذا الزواج، ad ddun warrac, ad ddun. Yiwen isem-is Ɛebderreḥman, ilul 71, Lǧuher tlul 74, ad ddun akk. Mbeɛd kulci igerrez, u ad iffeɣ lekwaɣeḍ. Ur ẓram lecɣal-agi, surtout zik i lweqt n lgirra, ulac lɛuqud-agi. Ttruḥun ara ɣer l'administration, tafeḍ d iṛumiyen. Alors ɛeqden. Cfiɣ nekkni asmi neqqar, almi d-iḥḍer, neqra, neɣra acḥal. Ini-aɣ-d ccix, awit-aɣ-d l'extrait de naissance. Alors, yella wanda ameddakel-nneɣ iruḥ ɣer baba-s, ini-as, awi-d Zayed, i s-neqqar. Ini-as, temmektaḍ-iyi-d, mazal markiɣ yemma-k. Dɣa mbeɛd iruḥ direct à la mairie, dɣa netta, solution facile, rran-t-id. S-iqqar amek? Dɣa akk taddart ad teched, ini-as, awi-d, mi ur zmireɣ ara. Mbeɛd yessefhem-as bi lqanun akka. L'essentiel yuɣal yewwi-d lkaɣeḍ-nni, d mmi-s i t-id-ismektan. Yallah. Surtout dɣa zik ur ḥwaǧen ara leqraya, lekter d ifellaḥen, d imeksawen, uma teḥwaǧeḍ lkaɣeḍ. Teḥwaǧeḍ lkaɣeḍ. Ha-t-an, nemsefham, ad d-nuɣal tura mital axer. Illa daɣ wayeḍ, ima yella mmuten wigad-agi, neɣ immut yiwen deg-sen. Illa lafif i s-qqaren, lafif. Mɛa d dderya-nsen, neɣ d atmaten-nsen, tiyessetmatin-nsen, ara ixedmen la procédure. Tigad-agi akk sehlent, akk banent, normal. Ad d-nuɣal tura ɣer zzakat. Libtida u lintiha. Tigi akk cuddent lqawaɛid, lqaɛida-agi, lqaɛida tesɛa aṭas n teṭbiqat. Zzakat, yaxi nekkni neẓra zzakat, melmi i ilaq ad teffeɣ? Ad teffeɣ mi d-izzi useggas. Tesɛiḍ 500 melyun, mebruk fell-ak. Aseggas, aggur-agi, alamma d qabel, mi d-izzi useggas, mazal gar ifassen-ik 500 neɣ kter, zekki 2,5%. D aya kan, ad zekkiḍ. Nemsefham? Mbeɛd, ma yejuz ad tessufɣeḍ zzakat qbel. Aggur, cehrayen, tlata, llant les circonstances, llant ḍḍuruf anda ad tebɣuḍ ad tessufɣeḍ zzakat qbel. Tagi mes'ala naqacaha lfuqaha. Ffɣen-d l'ara. Tga dagi d timuɣliwin, timuɣliwin. Tamuɣli tamezwarut acu d-tenna? Tenna-d: الزكاة مثل الصلاة لا يجوز تقديمها. Yerna zzakat am tẓallit, ma yeǧuz ad tẓalleḍ qbel lmeɣreb. Mi tiweḍ 4:30, tẓall lmeɣreb. La yeǧuz. Llan wigad ixeddamen, acḥal i steqsayen lecyax, ad s-inin lefjer, acu ara k-iniɣ? Mi yeffeɣ seg uxxam, mazal iddin lefjer. Mi yerkeb ɣer lkar, iṭṭef-iyi tẓallit lweqt di lkar, mi ara awḍeɣ lxedma ad afeɣ icreq yiṭij. Abba llan wigad yettẓallan qbel lefjer. La yeǧuz. Ṛebbi yenna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Am akken ur iǧuz ara ad tẓalleḍ taẓallit qbel lweqt-is, ula d zzakat ur tettɛeccireḍ ara qbel lweqt-is. Alamma d-yaweḍ waggur-ik, d Ceɛban, neɣ d Remḍan, neɣ d Cewwal, neɣ d Lqeɛda, neɣ d Lḥiǧǧa, neɣ Muḥerrem, ɛass kan aggur-ik, kul yiwen yesɛa aggur-is. Nemsefham? Wagi ṛṛay lawel. Yerna acu d-nnan nniḍen? Yerna nnan-d Ṛebbi isdukkel zzakat akked tẓallit 30 n tikkal, dduklent akk. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Ṣafi, ulac, ur tettqeddim ara. Illa ṛṛay nniḍen d-yan xaṭi. Inna-k a weldi, يجوز تقديمها بوقت يسير. وهذا الرأي عند المالكية موجود. Iǧuz ad nqeddem zzakat cwiya lweqt, aggur, cehrayen, tlata. Tecfam di Corona? Di Corona, yaxi ssual-agi meṭruḥ ɛla lmacayix. Corona, adrim ixuṣ, lmeḥna, ljal, ncallah ur d-yuɣal akk lweqt-nni, l'oxygène ay d-nettaɣ, l'oxygène. Ad nleḥḥu s ibidunen. Bac ad neḥmed Ṛebbi, bac ad nettmekti ur ntettu ara. Xaṭer niɛmat lhawa d yiwet n nniɛma, lḥemdullah, ur tettnuzu ara di leswaq. Lukan ad tettnuzu di tḥuna, ad nkubri, ad d-nini uɣalet-d azekka, wigad iḥemmlen akin uɣal-d azekka, ma d lkaɣeḍ uɣal-d azekka, ma yella uɣal-d mbeɛd taɛacurt, mbeɛd Remḍan, mbeɛd lɛid, yaxi tesɛa, neẓra. I lukan ad nkubri, ad d-nawi l'oxygène, ad k-yini uɣalet-d kan azekka. Dɣa, lḥemdullah imi deg ufus n Ṛebbi i yella. Yalla. Neqqim kan deg-s. Ṣafi, يجوز. إلى رأي, tamuɣli tis snat, tenna-d يجوز تقديم الزكاة عن ميعادها بوقت يسير. Tamuɣli tis tlata tenna-d la, يجوز تقديمها مطلقا. عادي. ثبت في بعض الآثار أنه alamma عامين، عامين d'avance، aseggas complet, ssufeɣ zzakat. Ad tesɛuḍ mmi-s n weltma-k ad ixdem tameɣra, ad d-yas ɣur-k ad k-ittḥayel a xali, a xali, dɣa yalla, efk-as leɛcur. Surtout ixuṣ, yeɛni, efk-as leɛcur, ɛadi, iǧuz. Tesɛiḍ, llant lḥalat. Illa ṛṛay wis ṛebɛa, fi lḥaqiqa hada ṛṛay lil-Imam Ibn Taymiya, رحمه الله, yenna-k يجوز تقديمها لمصلحة أو حاجة. Iǧǧa-tt akka u xlaṣ. وبعدين أنتم قدروا ظروفكم. ابن تيمية عنده فتاوى قوية جدا، قوة النظر في العديد من المسائل. هذه منها، قال المسألة تعود إلى المصلحة تقديرية للمصلحة والحاجة والسلام. Ayɣer? Yenna-k ccariɛa semḥa. Yaxi, ccariɛa semḥa. Aṣlen txedmeḍ adrim لحل مشكلة. ونعم المال الصالح للرجل الصالح. Yenna-k, qqaren-ak adrim ittekkes lweḥc. Adrim d lwens. Imɣaren zik i k-qqaren, akini ma ad tinigeḍ, ad tinigeḍ, yeɛni ad tsafreḍ, awi adrim akter n wayen teḥwaǧeḍ. Wagi d ayen i nesla s imɣaren zik. Ayɣer? Yenna-yas adrim d lwens. Mu teḥwaǧeḍ ara kečč, ad t-iḥwiǧ wayeḍ. Hada ma kan. Mačči kan i kečč. Balak ad yili yiwen yid-k d amsafer, mačči kan yedda yid-k, d yiwen, tmugreḍ-t-id, iqqim yeḥṣel, yehlek, ilaq ad ikcem sbiṭar, ilaq, ilaq. Ma tesɛiḍ ad tɛawneḍ, i ma ulac. Ṣafi, d ayen imi adrim, yeqqar iden, adrim, lmal, ifka-t-id Ṛebbi niɛma, ad nekkes lmacakil. Ma yella هناك حاجة أو مصلحة، يجوز التقديم. Taqdim, ixdem qiyasat, ma d netta, ma d wiyaḍ, حتى الإمام الآمدي، صاحب الإحكام في أصول الأحكام، والإمام القرافي، صاحب الذخيرة، وهو القطب المالكي، إلى ابن عبد البر القرطبي الأندلسي. Lawgad-agi akk fkan-d kra n l'ara qawiya jiddan deg wayen yeɛnan timsal-agi n lfiqh. Ad nuɣal s ayen nniḍen. I ma yella tefkiḍ zzakat i lfaqir, tefkiḍ-as zzakat, akken tewweḍ s afus-is, nnan-as atan yewweḍ-ik-id lwert, ɛemmi-k i yemmuten di lɣerba, ad k-id-ṣaḥen waḥed 10 imelyaren. Temtem yuɣal d amerkanti. Xaṭer zzakat, الآية tenna-k للفقراء والمساكين. إنما الصدقات، يعني الزكوات للفقراء والمساكين. الفقير قد اغتنى. Ad nuɣal deg الابتداء والانتهاء. الابتداء والانتهاء. Ma nessawel-as i lqaɛida, acu ad d-yini? Ad d-yini: في الابتداء الزكاة لا تجوز إلا للفقير. ولكن في الانتهاء، في الدوام، عادي. حينما أخذ المال الزكاة كان مستحقا. بعد ذلك ولو رفع عنه الاستحقاق لا تسلب منه الحقوق. C'est des acquis, yuɣal acquis. Waḍḥa? Tban? Xaṭer tigad. Ɛawed kan. Aha. ما شاء الله. Aw ḥeqq-ik. Win akken i ssufɣen leɛcur, برئت ذمته. Yexdem dayen, ur yettwalas ara. Win akken iṭṭfen zzakat, d leḥlal fell-as. Xaṭer asmi tt-yewwi, yestahel-itt. Dayen. بعد ذلك Ṛebbi irẓeq-it-id, u Ṛebbi هو الرزاق، يرزق من يشاء. Idan, madam rrezq deg ufus n Ṛebbi, ur nkeččem ara, akken qqaren s teqbaylit, di lecɣal n Sidi Ṛebbi. Twalaḍ amek? Ad neǧǧ kan lecɣal i Sidi Ṛebbi. Lqaɛida-agi deg-s aṭas n teṭbiqat. Tura ad nuɣal lqaɛida tis 14. الأصغر هل يندرج في الأكبر أم لا؟ Tella ṣṣiɣa nniḍen. الأخص هل يدخل في الأعم أم لا؟ Ila tella ḥaǧa xaṣṣa, tella ḥaǧa ɛamma. Lukan ad ak-iniɣ, ma tesɛiḍ adrim, din sɛiɣ 100 000. Ad ak-iniɣ ma tesɛiḍ lefrak. C'est normal. Madam tesɛiḍ 100 000, ṣafi. Lefrak-nni ikcem di 100 000. Ur tezmireḍ ad tiniḍ ulac. Ur tezmireḍ, xaṭer amecṭuḥ-nni ikcem deg umeqqran. تداخل، يندرج معنى يدخل. لأنك تملك الأعم، tesɛiḍ 100 000. Ṣafi, c'est logique ad d-tiniḍ sɛiɣ lefrak, mebla ma steqsaɣ-k. Lukan ak-iniɣ ma tesɛiḍ lefrak, ad d-tiniḍ tura k-id-jawbeɣ, nniɣ-ak sɛiɣ 100 000. Ṣafi, tagi bac ad nemsefham. Cfut-as kan, ha? Tura nruḥ ɣer lɛibadat. Tella yiwet n nnaḍariya, isem-is naḍariyat تداخل العبادات. Ta tekcem di ta. تداخل العبادات. Ma tebɣam, qbel ad necreḥ tagi, ad nruḥ ad nefk ḥaǧa di leḥsab, les calculs. Wigad iḥeḍren ɛilm lfara'iḍ, mi d-nehḍer f ttadaxul. علاقة التداخل. Ad k-iniɣ un tiers akked un sixième, الثلث والسدس. D anwa neṭṭef deg-sen? D tlata neɣ d setta? D setta. Ad d-tiniḍ tlata tekcem di setta. Bac ad teṭṭfeḍ setta. Ameɛna tella tmanya, ila huitième dihin. Tella tmanya. Bon, tlata akked setta, ṣafi, ila un tiers, thuluth, ila un sixième, ila un huitième. Wigi d lwarata, les héritiers, kul yiwen acu yewwi. Mi nekni tura bac ad nefru tamsalt-agi, riyaḍiyan neɣ faraḍiyan, biḥisab lfara'iḍ. Tewḥid lmaqamat, ma nehder بلغة الكسور, neɣ تأصيل المسألة بلغة علم الفرائض. Ṣafi, thuluth, ssudus, thumun. Ad d-tiniḍ tlata tekcem di tmanya, ad k-iniɣ ala. Tekcem ar di tmanya. Wali anda tekcem. Ad d-tiniḍ tekcem di setta, ad k-iniɣ d'accord. Tlata tekcem di setta. Xaṭer trois plus trois يساوي six. Setta. Tban. Ad nuɣal tura qqimen-aɣ-d sin, setta akked tmanya. Lɛalaqa gar-asen, est-ce que علاقة التداخل؟ خاطئ. هي علاقة التوافق. Lmeɛna-is setta akked tmanya, yella lɛaded nniḍen icerk-iten, wa ad yebḍu fell-as, wa ad yebḍu fell-as. Ad k-iniɣ deux. Six divisé par deux, trois. Huit divisé par deux, quatre. Dɣa, ha-t-an nefra-tt. Mbeɛd tettkemmil, ɛla kulli ḥal, tettkemmil, ad d-tiniḍ setta divisé par deux égale trois fois huit, fi lɛeks, 24, neɣ huit divisé par deux égale quatre fois six, 24. Ṣafi, teffeɣ swaswa. Tadaxul. Tadaxul di lɛibadat. Ad fkeɣ su'al. Yiwen ad iruḥ ad iḥuǧ, ncallah. ما هي أنواع النسك؟ Tlata. Amezwaru isem-is al-ifrad. Win ara ikecmen akken s lḥiǧ, isem-is al-ifrad. Wis sin, tamattuɛ, win ikecmen s lɛumra. I wis tlata, lqiran. D acu lmeɛna lqiran? Meɛnah ad tkecmeḍ lɛumra di lḥiǧ. Lɛumra tekcem di lḥiǧ. العمرة مقرونة بالحج. Ih, ṣafi, yella tadaxul lɛibadat. Anɛam, ih. Yella tadaxul lɛibadat. Amek, كيف يجوز؟ هي normalement كل حاجة وحدها. لا، لا. يجوز لأن الأصغر يندرج في الأكبر. الأكبر d lḥeǧ. الأصغر d lɛumra. Lɛumra d tamecṭuḥt tekcem di lḥiǧ, lḥiǧ d ameqqran. لذلك من الصحابة qqaren: العمرة داخلة في الحج إلى الأبد. Tekcem deg-s. Axaṭer nusuk, نسك مشروع والسلام. Bla ma teẓram ttafaṣil i yellan, neɣ lfuruq i yellan gar tlata n nusuk-agi, الإفراد والتمتع والقران. Twalam lqaɛida tekcem tadita, xlaṣ. Madam truḥeḍ عن طريق القران, ad tebɛeḍ la feuille de route-ines. من الألف إلى الياء. Lɛumra d tamecṭuḥt tekcem di lḥiǧ. Lqaɛida-agi, الأصغر يندرج في الأكبر، الأخص يندرج في الأعم. Ad nruḥ ɣer tẓallit, ad nruḥ ɣer Remḍan. Remḍan. Remḍan, ad tafeḍ yiwen, smeḥt-iyi, yebɣa ad isdukel nnafila akked d lqaḍa. Yalla, ad nawi 6 yyam n Cewwal, 6 yyam n Cewwal. Yaxi teẓram, mi yekfa Remḍan, win yebɣan ad yuẓum 6 yyam n Cewwal, umi neqqar ṣabrin. Llan wigad yesɛan ttawil, yesɛa lweqt aggur complet, ad yuẓum, normal. Yekfa Remḍan, ad yuẓum 6 yyam n Cewwal. Wayeḍ almi mazal-as 6 yyam exact ad yekfu Cewwal. Akken, wellah, nekk tura amek xedmeɣ akkenni? Nekk déjà ttwalaseɣ di 6 yyam neɣ di 7 yyam. En même temps, bɣiɣ ad uẓumeɣ 6 yyam n Cewwal, ad awiɣ lajer n nnafila. Yezmer ad s-tiniḍ, awa, keččini tettwalaseḍ, xṭi-k. Mi lqaɛida-agi tsemmeḥ-as. القضاء، قضاء رمضان، wagi d الأكبر. Ma d ṣṣabrin, d amecṭuḥ, d nnafila, d nnafila. يجوز تداخل العبادات، تداخل العبادات, ad tekcem ṣṣiyam ṣṣabrin di lqaḍa. Ad tawiḍ snat nniyat, ad tent-tesdukleḍ, يجوز. عبادة واحدة، عبادة واحدة, tuẓameḍ yiwen wass. Ameɛna ad tawiḍ lajer n nnafila n ṣṣabrin, ad ternuḍ ad tezzizdiḍ ddemma-inek si Remḍan deg tettwalaseḍ. صافي، يجوز الجمع بين النيتين. الأذان. Ibarek Rebbi. عصفورين بحجر واحد. Yiwen uẓru ɣlin sin yifrax. صافي, ha-t-an nefhem tamsalt-agi mliḥ. صافي, يجوز تداخل العبادات. U llant أمثلة كثيرة جدا. Ad truḥeḍ ad tẓalleḍ, matalan, yiwen yesɛa lqaḍa, yesɛa lqaḍa, yettwalas. Ad iruḥ ad d-ikker qbel lefjer ad ixdem lqaḍa. بنية القضاء والقيام. Ad tent-rebḥeɣ i snat. Ad s-ini nwiɣ lqaḍa, ad ɣermeɣ ayen i fi ttwalaseɣ. Wagi الأعم, wagi i yeẓẓayen, yettwalas deg-s. Yerna ad xedmeɣ nniya tis snat, ad xedmeɣ qiyam lleyl. D aportable neɣ d... Mazal d-ifici, ṣaḥ. Ṭayeb. Maɛlic. Ṣafi, aytmaten, ad ixdem niyat lqaḍa, ad iɣrem, u niyat qiyam lleyl. وهذا أمر يجوز. Ṣafi, dagi ad nessufeɣ yiwet n nnaḍariya, isem-is نظرية تداخل العبادات. نظرية تداخل العبادات. Llant, Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحديث. نعم. بارك الله فيك. Tura yeṣṣuni-d. الصدقة وصلة الرحم. Ayɣer ṣṣadaqa ma tefkiḍ-tt, zzakat tefkiḍ-tt i win k-iqerben? I win k-iqerben. Tesɛiḍ sin, tesɛiḍ zzakat, aǧer zzakat, tesɛiḍ aǧer صلة الرحم. فهي صدقة وصلة. Lqaɛida tis 15, necreḥ-itt i tikkelt-nni iɛeddan: ما قرب من الشيء هل يدخل في حكمه؟ U tagi قاعدة مهمة جدا. Nenna-d ayen iqerben, ayen iqerben ar yiwen lamer, lḥukm-nni yesɛa lamer-nni ad t-nṭebbeq ɣef wayeḍ. Nenna-d, matalan, nenna-d yiwen ad ixdem ṭṭawaf, ad ixdem ṭṭawaf, ṭṭawaf lmefruḍ سبع أشواط. Ad ixdem ṭṭawaf حول الكعبة. Mumkin bnadem ad yettu, ad s-iɛreq leḥsab ukada. Tura ma yenna-d rebɛa neɣ xemsa, d aya. Sini يأخذ حكم الغالب. Ḥukm, aniwer i yeqreb? Aniwer i yeqreb? Ṣafi, meɛnah, ur ttqelliq ara iman-ik, ur hellek ara iman-ik, ur tteṭṭef ara si ccedda. هذا ما كان. Mafhum? Tikwal truḥeḍ s commerçant, ak-yini taɣawsa-agi teswa 30000. Keččini tefkiḍ-as 29500. Keččini maɛlic. Xaṭer teqreb ar 30. Teqreb ar 30. Tigad-agi di lmuɛamalat u di lɛibadat. حتى في العبادات. عادي, tenniḍ-d f ṭṭawaf. Tagi necreḥ-itt-id bla ma nɛawed-as-d. Tis 16, الأمر هل يقتضي التكرار؟ Nenna-d belli ila wanda يقتضي التكرار, ila wanda لا يقتضي التكرار. Tagi necreḥ-itt-id. Tura, lqaɛida tis 17, إذا تعارض الأصل مع الغالب. والغالب. إذا تعارض الأصل والغالب، هل يؤخذ بالأصل أو الغالب؟ الآن nenna-d belli الأصل، القاعدة الذهبية tameqqrant, دائما تبنى الأحكام على الأصول. تبنى الأحكام على الأصول. Di mkul cay. Ama di la technologie, ama di la géologie, ama di l'astronomie, di kul cay. الأصل. Tura kina melmi yettedden, melmi ara yeɣli yiṭij, melmi ad yecreq yiṭij, d acu ddnant, melmi ara yedden, melmi ara nefṭer, melmi ara nṣeḥḥer. Teqqar deg-s la science u deg-s lɛibada. Nemsefham. Di mkul cay. الأصل في الإنسان البراءة. الأصل في الإنسان البراءة. الإنسان بريء. بريء، يعني ذمته بريئة من جميع التكاليف والالتزامات. Ulac les obligations, ulac walu. Dagi d الأصول. الأصل هو هذا. الطبيب, ad nehḍer mbeɛd مسؤولية الطبيب. Dagi d aɣbel nniḍen. Ffeɣ-d di la loi-agi 2018, قانون الصحة, la santé. D-ihḍren f la responsabilité n lmédecin, mi ara yexdem l'opération. Est-ce que win yemmuten, dɣa ilaq ad yekcem lḥebs? Yemmut gar ifassen-is di lblok, ṣafi ulac ṭṭbib ara ixedmen. Kini ad s-fkeɣ takacit, ur d-tteddmeɣ ara lemqes. ولكن إلى أصول الطب، إلى أصول الطب. إذن الأصل، إذا احترمت الأصول تبنى الأحكام على الأصول. خلاص. Ingénieur, win iɣer le génie civil, l'architecte, xedmen akk الأصول طبقوها 100%. Mbeɛd iɣli-d uxxam, twet zenzla, mačči مسؤول. Mais ima yella tettwaxdem l'enquête, l'expertise, ha wa l'étude du sol-nni, ufan akk kulci, ama d uzzal i yettwasxedmen, ama لم تحترم الأصول. Dagi inek ad txedmeḍ 14, Netta yexdem 6, afirayen 6. Dagi ilaq ad ixdem 18, dagi yexdem 12. Dagi ixulef akk luṣul. Dinna tili lmes'uliya. تكون المسؤولية متى؟ إذا لم تراعى الأصول. Mbeɛd ad nruḥ di lǧazai. Lǧazai, lqaɛida nna-tt-id yiwen wass, الأصل براءة الإنسان. كل متهم بريء حتى تثبت إدانته. Ur yezmir ara yiwen ad iruḥ ad as-yini keččini coupable, ad yettiri fell-as. La, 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 la. Innocent. Innocent. D tagi d laṣel. Win yebɣan ad t-yerr coupable, awi-yi-d ddalil. Ma ulac ddalil, non. Ad neṭṭef kan di luṣul. الأخطاء الطبية. La, nniɣ-t-id kan fi ǧiha, xaṭer lxaṭa ṭibbi. Akan, dagi tella lmes'uliya. Ugadeɣ ad nɛeṭṭel di lweqt n lɛica. Ccɣel fkiɣ-d kan bac ur nessagad ara ṭṭebba, xaṭer ilaq ma s-nefk tamsast. بارك الله فيك، سؤال مهم. مرة أخرى، حتى هذا يؤجل. حتى هذا يؤجل. حتى هذا يؤجل. لأنه والله لا مهم جدا، يعني tella شهية كبيرة bac ad nehder f lmewḍuɛ-agi, même di lqanun-agi ajdid, acu d-yehder إلى آخره، من الناحية الشرعية. Ad iruḥ yiwen ad s-yini wayeḍ, ttalaseɣ-ak 50 melyun. Ad s-tiniḍ, الأصل براءة الذمة. Ur yettwalas ara. D tawreqt tacebḥant. Ma tewwiḍ ddalil, ad d-yawi reconnaissance de dette. خلاص. ثبتت. Ad d-yawi ccuhud. Ad d-yawi. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم acu d-yenna? Tuɣal lqaɛida fiqhiya. البينة على من ادعى، على المدعي. Win ara d-yinin, ila lmuddaɛi, lmuddaɛa ɛalayh. شخص ادعى، yenna-d كذا وكذا. الأصل براءة، الأصل أن البينة على المدعي. Win akken i d-yennan ḥaǧa, d netta i ilaq ad yefk ddalil. D netta i ilaq ad yefk ddalil. Mačči bnadem ad yettahem wayeḍ, ad s-yini efk-iyi-d ddalil belli keččini bari. Non, c'est faux. Win akken i t-ittahmen, d netta ara d-yawin ddalil. الأصل البينة على من ادعى، بعدين واليمين على من أنكر. Kima tura akka deg nettidir, twalaḍ di zik imɣaren ar tura, mi yemmut yiwen, ad d-inṭeq yiwen, ad s-yini, a wi s-yettalasen i lmeyyet-agi-nneɣ, i lmerḥum-agi, aql-aɣ da. Acimi d-qqaren awal-agi zik? Ayɣer? Axaṭer zik la reṭṭlen lɣaci bla lkaɣeḍ. Ulac nnuṭir, ulac akk lecɣal-agi. Kulci d awal, akka i tleḥḥu ddunit. Awal yesɛan azal. Mbeɛd, bac ad txedmeḍ afud i wigad i s-yettalasen, ad d-inṭeq yiwen. A win i s-yettalasen i lmerḥum-agi, aql-aɣ da. Neɣ ad k-inin tafamilt, ad k-qqaren aql-aɣ da. Texdem-awen lkuraj, mi ɛeddan yumayen, 3 ayyam, ssmana, 10 ayyam, ad truḥeḍ, ad ken-ibarek Rebbi, ass-nni di tmeqbert, di tjebbant, tennam-d awal-agi, bac ad yizdig baba-twen neɣ jeddi-twen, tura nekkini ttalaseɣ-as. Twalaḍ amek tecbeḥ teqbaylit? Yerna d tacerɛit, xaṭer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. Wi Rebbi di Lqur'an yenna-d: من بعد وصية توصون بها أو دين. Ṭṭlaba tewɛer, tewɛer mliḥ. Macahu, tura di zzman-agi, di zzman-agi, parmi tilufa i d-ittasen d tigad-agi. Ad kuvrin aṭas, rebɛa, xemsa, setta, ad kuvrin. Muckila. Ulac reconnaissance de dette, ulac walu, ha? Neɣ ad k-d-yawi chèque sans provision. Balak yettwaḥres, yestenya-s la pression. Tura di Rebbi kan. Lidalik tura tacerɛit, wellah, ad tt-neḥwaǧ mliḥ, ay atmaten, fi kulli lawan. Walakin, mbeɛd ad d-tas l'armala, la baba-k tini kini, usan-d ɣur-i kada, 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 kada. Ayen d-qqareɣ akka d ayen i yeḍran, ah? Ṭumubil-nni truḥ, idrimen-nni ruḥen, u kada. Mi ad taf mačči rebɛa, mačči xemsa, mačči sebɛa. Abbuh a lmumnin, dɣa ad d-tejbed leframa, nettat neɣ arraw-is neɣ, ḥebbes. Xir ncallah, ulac lkaɣeḍ ma nxelṣ-uc. Meɛna yella yiwen d ameddakel-is, tella lɛalaqa gar-asen meqqret mliḥ. Sufella lekwaɣeḍ, xaṭer tella, ila wanda umi qqaren lmaniɛ al-adabi, ixi nniɣ-awen tikkelt-nni iɛeddan laya 282, surat Lbaqara. إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Tura ad d-iruḥ gma-k, ad k-yini rḍel-iyi-d 10 imelyunen, ad s-tiniḍ ruḥ ad k-awiɣ ar notaire. Acu d axeṣṣar-agi? Tcukkeḍ deg-i? Wagi qqaren-as lmaniɛ al-adabi. Ad tsetḥiḍ. Ad d-rnuɣ tayeḍ nniḍen. Tuǧar gar-asen. Idrimen tteffɣen kecmen. Ad k-yini kunwi d tuǧar nesɛa gar-aneɣ ccaraka nesɛa. Ur nezmir ara kul ḥaǧa notarié. Ma nxeddem akka, ilaq ad nruḥ ar notaire. Ad ɣ-yefk lbiru, ad nɛac daxel, ur nxeddem ara ccɣel-nneɣ. Di lebḥer-agi deg nettidir, anda-tt tella tcerɛit? Tacerɛit tufa-d tifrat yakk i temsal. Ulac ugur ur nesɛi tifrat. Timlilit nniḍen, ncallah, mi irad Rebbi. Ǧǧiɣ-awen talwit. Wassalamu ɛlikum wa raḥmat Llah.